Ces peb yuav los mus kawm ua ke. Txuas lub as thiv tas los no uas peb kawm yog Yauhas tshooj 7, peb kuj kawm ntau yam txog Yauhas tshooj 7 uas hais txog Tswv Yexus mus koom lub koob tsheej nyob tsev pheeb suab na, mas tshooj 8 txuas ntxiv no mus no ces yeej tseem yog lub sij hawm uas Tswv Yexus mus koom lub koob tsheej ntawd uas nws tseem nyob hauv Yeluxalees. Mas no yog Yauhas tshooj 8 uas yuav muaj ob yam tseem ceeb nyob rau hauv no, uas yog uas tus poj niam uas deev hluas nraug uas cov neeg Falixais ntes los thiab kom Tswv Yexus yog tus txiav txim, thiab dhau li ntawd Tswv Yexus qhia hais tias Tswv Yexus yog qhov kaj rau lub ntiaj teb no. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 8, ces no peb yuav los nyeem los mloog nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Nyob rau hauv nqe 1 mus rau nqe 12, yog muaj kev hlub thiab zam txim rau neeg ua txhaum, yam uas Tswv Yexus qhia rau peb ntawd es los peb sawv daws mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Yauhas tshooj 8. Tus quas puj kws ntxag hluas nraug. Ces puab nyag txawm rov moog nyag tsev lawm, tab sis Yexus nce moog rua peg roob txiv ntoo roj lawm. Hnub tom qaab thaum kaaj ntug txoog, Yexus rov qaab lug rua huv lub tuam tsev. Muaj tuab neeg coob coob tuaj cuag nwg, ces nwg nyob quas tsawg hab qha puab. Cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai hab cov Falixais txawm coj ib tug quas puj kws puab nteg tau thaum nwg taab tom ntxag hluas nraug tuaj cuag Yexus. Puab coj tug quas puj ntawd tuaj sawv taab meeg suav dlawg. Puab has rua Yexus has tas, Xib fwb, muaj tuab neeg nteg tau tug quas puj nuav thaum nwg taab tom ntxag hluas nraug. Mauxes txuj kev cai qha rua peb has tas, peb yuav tsum muab pob zeb ntaus tug tuab neeg kws ua txhum le tug quas puj nuav kuas tuag. Yog le ntawd saib koj yuav has le caag? Puab has le nuav yog puab nrhav lug xauj Yexus kuas puab txhaj lam txim tau rua Yexus. Tab sis Yexus txawm nyo hab xuas ntiv teg sau huv aav. Thaum kws puab tseem sawv qhov ntawd hab nug Yexus, Yexus txawm tsaa hau hlo hab has rua puab tas, Mej cov kws nyob ntawm nuav, yog leej twg yeej tsi tau ua txhum le, tug ntawd ca le xub muab pob zeb ntaus tug quas puj nuav. Ces Yexus rov nyo hab xuas ntiv teg sau huv aav dlua. Thaum puab hnov Yexus has le ntawd, puab txhua tug nyag txawm tsiv nyag moog lawm. Cov laug xub tsiv ua ntej, tsuas tshuav Yexus hab tug quas puj kws tseem sawv ntawm Yexus hauv ntej xwb. Yexus tsaa qhov muag saib hab has rua tug quas puj ntawd has tas, Puab dlua twg taag lawm? Tsi muaj leej twg rau txim rua koj los? Tug quas puj ntawd teb has tas, Tug Tswv, tsi muaj leej twg rau txim rua kuv le. Yexus has tas, Kuv yuav tsi rau txim rua koj hab. Koj ca le moog tsev hab tsi xob ua txhum ntxiv lawm. Ces peb pom txog hais tias Yauhas tshooj 8 thaum pib thaum thawj no na, es kuj hais txog hais tias yog thaum uas sawv ntxov ntawd na, thaum sawv ntxov ntxov heev uas nyuam qhuav pib pom kev txoog xwb na, ces cov Falixais lawv kuj ntes tau ib tug poj niam na uas nws yog tug poj niam uas deev hluas nraug, mas lawv ntes los na raws li Mauxes txoj kev cai tau qhia tseg cia nyob rau hauv Vaj Lug Kub Qub mas yog hais tias muaj cov tib neeg uas mus ua phem ua qias li no no ces yog ntes tau los no ces lawv yuav tsum muab pob zeb ntaus tus tib neeg ntawd kom tuag. Ces lub sij hawm no lawv kuj ntes tau tus poj niam no los, ces lawv kuj coj los rau Tswv Yexus, ces lawv hais rau Tswv Yexus hais tias raws li Mauxes txoj kev cai mas peb yuav tsum muab pob zeb ntaus tus poj niam no kom tuag. Mas yog koj, tsam no yog koj ne koj yuav hais kom peb ua li cas? Mas qhov no mas twb yog ib yam uas cov nom tswv Yudais na lawv nrhiav kev yuav liam txim rau Tswv Yexus xwb. Yog hais tias Tswv Yexus hais kom lawv ua raws li Mauxes txoj kev cai no ces hais tias kom lawv muab pob zeb ntaus tus poj niam no kom tuag no ces Tswv Yexus ua txhaum nom tswv Loos txoj kev cai, rau qhov lub sij hawm no Loos yog lub teb chaws uas lawv kav haiv neeg Yixalayees tam sim no lawm, mas lawv teb chaws los yuav tsum ua raws li nom tswv Loos txoj kev cai kav thiab tswj. Mas yog li no lawv thiaj li ntes tus poj niam no los es lawv thiaj li los rau Tswv Yexus txiav txim es lawv nrhiav kev liam rau Tswv Yexus. Ho yog hais tias Tswv Yexus hais tias no hais kom lawv tsis txhob tua tus poj niam no, tsis txhob muab pob zeb ntaus tus poj niam no no ces lawv yuav liam txim hais tias Tswv Yexus ua txhaum Mauxes txoj kev cai. Mas yog li no txawm Tswv Yexus yuav txiav txim siab mus rau sab twg los lawv yeej yuav liam txim tau rau nws. Tiam sis mas Tswv Yexus yog Vajtswv, nws lub laj lwm tswv yim zoo tshaj li tib neeg txoj kev xav. Mas Tswv Yexus cia li xaiv tsis teb. Thaum nws tsis teb thiab nws nyo hau ces nws cia li xuas ntiv tes mus kos hauv av, sau hauv av lawm na. Ces lawv noog heev heev tuaj ces Tswv Yexus thiaj tig rov qab los hais rau lawv hais tias, yog leej twg yog tus uas tsis muaj lub txim txhaum lossis tsis tau ua ib yam txoj kev txhaum kiag li ces cia tus ntawd yog tus muab pob zeb ntaus tus poj niam ntawd ua ntej. Ces Tswv Yexus rov qab nyo hlo hau rau hauv ces rov qab mus sau hauv av lawm na. Ces Tswv Yexus ua li ntawd ces lawv cov tib neeg uas tuaj ua ib puag ncig ntawd uas lawv yuav tuaj nrhiav kev rau uas liam txim rau Tswv Yexus ntawd, ces thaum lawv hnov Tswv Yexus hais li ntawd, ces cov uas laus no ces lawv xub mus ua ntej rau qhov hais tias cov tib neeg yus haj yam muaj hnub nyoog ntau, yus haj yam laus dua ces yus haj yam muaj kev txhaum ntau dua. Ces thaum ntawd ces lawv nyias tos nyias mus tas li lawm, tsis muaj leej twg nyob qhov ntawd li lawm. Ces yog li ntawd thaum kawg no ces tshuav tus poj niam ntawd nyob ntawd thiab Tswv Yexus thiaj li los noog nws hais tias, es cov tib neeg mus rau twg tas lawm no ces nws thiaj hais tias lawv tsis rau txim rau nws es lawv mus tas lawm. Ces Tswv Yexus thiaj li hais rau nws hais tias, kuv los yuav tsis rau txim rau koj thiab. Yog li ntawd Yexus thiaj li hais tias, kuv yuav tsis rau txim rau koj thiab, koj cia li mus tsev thiab tsis txhob ua txhaum ntxiv lawm. Mas Tswv Yexus muaj txoj kev zam txim na, qhov no ib yog ib qho uas qhia rau peb kom peb pom hab kom peb paub hais tias Tswv Yexus yog tus muaj txoj kev hlub. Tswv Yexus yog tus uas dawb huv tshaj plaws thiab nws tsis muaj txoj kev txhaum dab tsi nyob rau hauv nws, tiam sis nws muaj feem uas yuav los zam txim rau tus poj niam no thiab kom nws mus tsev es kom nws tsis txhob ua txhaum ntxiv lawm. Yog peb cov ntseeg ua txhaum, peb yuav ua li cas rau lawv? Niaj hnub ntawm no peb ua ib pawg ntseeg twg lossis peb nyob ua ke ua zej ua zos no los, txawm yog peb cov ntseeg kiag los peb yeej muaj qee leej uas muaj ua tej yam kev txhaum lossis ua tej yam yuam kev nyob rau hauv lawv lub neej. Es yog hais tias peb muaj tej tug zoo li no nyob rau hauv peb pawg ntseeg lossis nyob rau hauv peb zej zos, peb yuav ua li cas rau lawv? Xav kom peb kawm los ntawm Tswv Yexus tus yam ntxwv uas nws qhia rau peb ntawd hais txog txoj kev zam txim. Peb yuav ua li cas yog hais tias muaj cov tib neeg ua txhaum li ntawd? Yam ib, zam txim rau lawv ib yam li Tswv Yexus tau zam txim pub rau peb lawm. Rau qhov nco ntsoov hais tias peb los yeej muaj tej kev txhaum uas peb ua hauv peb lub neej yav dhau los, yeej muaj ntau yam uas peb ua yuam kev ib yam li thiab. Mas yog li no thaum lwm tus ua txhaum ua yuam kev los peb yuav tsum tau tig rov qab los saib sab uas hais tias tsis muaj ib tug tib neeg twg uas ua zoo 100% nyob rau hauv lub ntiaj teb no, mas peb yuav tsum tau zam txim rau lawv thiab. Yuav tsum xav txog hais tias kuv tus kheej kiag los kuv twb yeej ua tsis tau zoo, lossis kuv yeej ua yuam kev qee zaug lawm thiab no ces koj yuav tsum muaj lub siab uas zam txim pub rau lawv thiab. Qhov ob tuaj, ntuas yam tseeb los ntawm txoj kev hlub, tsis yog kev uas txob thuam tus tib neeg ntawd. Yog kev uas yus yuav mus pab ib tug tib neeg twg uas lawv ua txhaum lossis lawv ua yuam kev, tsis txhob mus hais tej lo lus uas yus txob thuam lawv lossis hais lus saib tsis taus lawv lossis hais lo lus mob lwm tus. Tiam sis yam peb ua yog peb hais qhov tseeb los ntawm txoj kev hlub, tsis yog tias peb lam mus nplig lossis lam mus hais kom hum nws kom zoo mloog xwb. Tiam sis mas yam peb hais ntawd yuav tsum yog yam tseeb. Qhov tseeb ntawd peb yuav muab qhov twg los? Yog Vajtswv txoj lus qhov tseeb yog hais li cas, Tswv Yexus qhia rau peb li cas, yam ntawd yog qhov tseeb uas peb yuav tsum coj los qhia rau hauv peb lub neej thiab coj los siv rau hauv peb lub neej. Es los ntawm txoj kev hlub uas koj hlub tus tib neeg ntawd, es koj tsis xav kom tus tib neeg ntawd puam tshuaj, kom nws lub neej puam tshuaj. Es yog kev uas koj hais los ntawm txoj kev hlub, nws txawv qhov uas koj hais los ntawm qhov koj ntxub lossis qhov koj txob thuam tus tib neeg ntawd. Mas yog li ntawd, yam thib ob no yog ntuas yam tseeb los ntawm txoj kev hlub uas peb hlub tus tib neeg ntawd tiag tiag, tsis txhob yog los ntawm qhov kev txob thuam. Yam thib peb uas peb ua tau yog peb pub sij hawm rau tus tib neeg ntawd tau thim xav thiab hloov siab tshiab, ib yam li Tswv Yexus pub sij hawm rau cov tib neeg uas nyob coob coob ntawd kom lawv xav kom thoob thoob ua ntej uas lawv yuav txiav txim siab. Mas thiab dhau li ntawd los pub sij hawm rau tus poj niam ntawd uas nws ua txhaum, txawm yog nws yuav ua txhaum loj npaum li cas los Tswv Yexus pub sij hawm rau nws, es cia nws na. Tswv Yexus thiaj li hais tias, kuv los yuav tsis rau txim rau koj, tab sis koj mus ces tsis txhob ua txhaum ntxiv lawm, tsis txhob ua koj lub neej zoo li qub li lawm, es hloov dua lub neej tshiab. Mas yam no yog yam uas peb pom hais tias, kuv mus qheb, kom muaj ib tug los. Ok, ces peb rov qab los rau qhov no. Ces dhau li ntawd no ces yog qhov thib peb ces pub lub sij hawm rau nws kom nws txawj xav, nws thim xav, es kom nws hloov dua nws lub siab tshiab. Ces qhov thib plaub no ces yog hais tias kev txhaum es yuav ua rau tus tib neeg ntawd puas tsuaj, lossis yuav ua rau Vajtswv poob ntsej muag, lossis yog tej yam uas dhau yus lub laj lim tswv yim uas yus yuav ua tau ntawd na, ces yus yuav tsum tau qhia yam ntawd rau cov thawj coj thiab cov xib fwb lawv uas lawv yuav tau pab mus nrhiav kev pab, nrhiav kev ntuas thiab qhia thiab pab tus tib neeg ntawd kom nws tig rov qab los lees nws lub txim rau Vajtswv thiab tig rov qab los cuag Vajtswv. Yog hais tias peb ua txhua yam no tag lawm es peb pab tsis tau tus tib neeg ntawd ne, peb yuav ua li cas? Yog peb ua los kawg peb lub tswv yim lawm, peb thov Vajtswv pab rau nws kawg lawm, peb qhia nws tag lawm, es yog nws tsis mloog no los nws tsis thim rov qab los los qhov ntawd ces yog yus tes hauj lwm tiav lawm na. Yus yeej ua kawg yus lub zog lawm tib si mas lawv tsis kam thim los no ces thaum kawg ces peb tso rau Vajtswv yog tus nrog tus tib neeg ntawd, pab tus tib neeg ntawd lawm xwb na. Mas qhov no ces yog yam uas peb ua kawg peb lub dag lub zog lawm ces lub txim txhaum ntawd tsis yog peb lub lawm. Tib si yog peb pom es peb tsis ua peb tsis hais ces lub txim txhaum ntawd yuav yog peb lub thiab na. Mas yog li no, qhov no yog tej yam uas xav kom peb coj los siv rau hauv peb lub neej uas peb yuav tsum muaj txoj kev zam txim ib yam Tswv Yexus. Mas rau qhov Tswv Yexus thiaj yeej hais tias, kuv yuav tsis rau txim rau koj thiab, koj cia li mus tsev thiab, tsis txhob ua txhaum ntxiv lawm. Mas yog li ntawd, peb pab tib neeg lawm na, peb xav kom lawv hloov tau lub neej tshiab thiab kom lawv tsis txhob ua yam kev txhaum ntawd ntxiv lawm. Ces Vajtswv xav kom cov ntseeg muaj lub siab hlub thiab nrhiav kev pab cov tib neeg uas ua txhaum, kom lawv muaj feem hloov dua siab tshiab, tso lawv tej kev txhaum tseg thiab rov los cuag Tswv Yexus. Ces peb yuav tsum hlub tus neeg txhaum, peb yuav tsum hlub tus tib neeg ntawd. Tab sis txoj kev txhaum ntawd yog txoj kev uas peb yuav tsum ntxub txoj kev txhaum. Peb hlub tus tib neeg ntawd, tiam sis peb ntxub txoj kev txhaum ntawd. Mas li no, peb thiaj li tsis txhob cia li khaws ntxub tus tib neeg ntawd lawm thiab, rau qhov hais tias Vajtswv xav kom peb hlub txhua tus, rau qhov Vajtswv yeej hlub peb txhua tus. Peb txhua tus tib neeg uas peb yog neeg txhaum no na, es Vajtswv hlub peb kawg nkaus li es nws thiaj los pab peb, nws thiaj los cawm peb. Es ib yam nkaus li ntawd, Vajtswv xav kom peb hlub cov tib neeg txhaum, es peb pab lawv, peb coj lawv kom lawv yuav los txog qhov pom kev thiab lawv yuav los lees txais yuav Tswv Yexus thiab lawv yuav los paub peb tus Vajtswv uas peb ntseeg ntawd. Ces dhau li ntawd, nyob rau hauv nqe 12 mus rau nqe 20, Yexus yog qhov kaj rau tib neeg. Peb yuav nyeem, mloog nyeem Vajtswv txoj lus. Yexus yog qhov kaj rau tuab neeg nplaj teb. Yexus rov hais rau cov Falixais has tas, kuv yog qhov kaj rau tuab neeg nplaj teb. Tus kws lawv kuv qab yuav tsis taug txuj kev kws tsaus ntuj nti, tab sis nws yuav tau lub neej tshav ntuj nrig. Cov Falixais has rau Yexus has tas, tej lug kws koj has ko, yog koj rov ua koj tug tim khawv xwb, koj tej lug yeej tsis tseem ceeb dlaab tsi. Yexus teb has tas, tsis yog li mej has, txawm yog kuv rov ua kuv tug tim khawv los tej lug kws kuv has yeej tseeb, rau qhov kuv paub has tas kuv lug qhov twg lug hab kuv yuav moog qhov twg. Tab sis mej tsis paub xyov kuv lug qhov twg lug hab kuv yuav moog qhov twg. Mej txav txim lawv le mej lub sab xaav, tab sis kuv tsis txav txim rua leej twg. Tab sis yog kuv txav txim, kuv yeej txav txim ncaaj nceeg, rau qhov tsis yog kuv tuab leeg xwb, Leej Txiv tus kws khaiv kuv lug nws yeej nrug kuv txav txim hab. Twb muaj lug sau ca rua huv mej txuj kev cai lawm has tas, yog muaj ob leeg ua tim khawv lawm, qhov kws ob tug has ntawd yeej muaj tseeb tag. Kuv yeej ua tau kuv tug tim khawv, hab Leej Txiv tug kws khaiv kuv lug, nwg yeej ua kuv tug tim khawv hab. Puab nug Yexus has tas, koj txiv nyob qhov twg? Yexus teb has tas, mej tub tsi paub kuv, mej yuav ua le caag paub kuv txiv? Yog mej paub kuv, mej yeej yuav paub kuv txiv hab. Yexus has tej lug nuav thaum nwg qha huv lub tuam tsev huv chaav kws tso tej phij xaab rau nyaj. Tsi muaj leej twg nteg Yexus, rua qhov tseem tsi tau txug nwg lub sij hawm. Ces peb yuav mus saib txog Yexus yog qhov kaj rau neeg ntiaj teb, mas Tswv Yexus mus qhia nyob rau hauv lawv chav uas lub sij hawm uas yog nyob tsev pheeb suab ntawd. Mas txog thaum txhua hmo ntawm kev ua kev cai nyob tsev pheeb suab, ces lawv yuav taws teeb kom pom kev thoob plaws lub tuam tsev ntawd, mas lawv yuav taws teeb ib hmos kaj ntug, tsi pub teeb tuag li. Mas kev taws teeb ci pom kev ib hmos kaj ntug yog ua nco txog Vajtswv ua teeb ci lossis ua hluav taws ci pab rau cov haiv neeg Yixalayees thaum lawv tawm hauv txoj kev ua qhev nyob hauv teb chaws Iziv los mus rau tom tiaj zeb suab puam ntawd. Mas thaum ntawd nyob rau hauv Nehamis uas hais txog ua kev cai nyob tsev pheeb suab ntawd, uas lawv rov qab los ua txoj kev cai no es nco txog yam uas Vajtswv pub rau lawv thiab pab rau lawv ntawd. Uas nyob rau hauv Khiav Dim tshooj 13 nqe 21 uas hais txog hais tias, nruab hnub tus Tswv ua ib tauv huab mus ua lawv ntej coj lawv kev, thiab hmo ntuj nws ua ib tug nplaim hluav taws cig lam lug mus ua lawv ntej, es kom lawv pom kev, lawv taug kev mus nruab hnub hmo ntuj los tau huv tib si. Mas qhov no yog ib qho keeb kwm uas qhia txog hais tias Vajtswv hlub haiv neeg Yixalayees npaum li cas. Es nruab hnub los nws ua tauv huab los thaiv lub hnub es kom tsis txhob kub cov haiv neeg ntawd, es lawv thiaj taug kev tau mus. Hmo ntuj los nws ua nplaim hluav taws ua kom pom kev es lawv thiaj taug kev tau mus. Mas niaj hnub ntawm no peb lub neej tam sim no uas peb ntseeg Vajtswv los nco ntsoov hais tias Vajtswv hlub koj ib yam li Vajtswv hlub haiv neeg Yixalayees. Mas Vajtswv yeej tsom kwm saib xyuas peb txhua leej txhua tus uas yog Vajtswv tus me nyuam, mas kom peb ruaj siab tau hais tias peb tus Vajtswv uas muaj hwj chim thiab peb tus Vajtswv uas muaj txoj kev hlub, es nws hlub haiv neeg Yixalayees npaum li cas nws hlub peb tam sim no npaum li ntawd. Mas daim ob daim duab no qhia rau peb pom txog hais tias thaum lawv ua kev cai nyob tsev pheeb suab, thaum uas hnub uas lawv yuav los, hnub hmo kawg uas lawv los rau hauv lub tuam tsev li no mas lawv taws teeb mas lawv ua lub hluav taws loj loj zoo nkaus lub saum no na, ces lawv yeej muaj ib tug ntaiv li no, ces muaj ib tug nce mus ces muab cov roj coj mus hliv rau hauv lub dab no, mas ua rau muaj hluav taws ib hmos kaj ntug ntawd. Ces cov no yog hmo uas Tswv Yexus qhia rau lawv. Tswv Yexus qhia rau lawv kom lawv pom kom meej, rau qhov tias hmo ntawd yog hmo uas lawv yuav tsum cig teeb, tso teeb kom pom kev ib hmos kaj ntug ua kev kaj. Mas Tswv Yexus thiaj los qhia rau lawv hais tias Tswv Yexus yog qhov kaj rau tib neeg. Mas Tswv Yexus yog lub teeb ci pom kev rau tus uas los cuag nws mus ib txhis. Yexus rov hais tias, kuv yog qhov kaj rau neeg ntiaj teb, tus uas raws Yexus qab los yuav tsis taug txoj kev uas tsaus ntuj nti, tiam sis nws yuav tau lub neej uas tshav ntuj nrig. Ib yam li ntawd, nej yuav tsum ci rau sawv daws pom tej hauj lwm zoo uas nej ua, lawv thiaj yuav qhuas nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 16 ntawd. Mas kev uas ua lub teeb ci pom kev yog ib yam uas Vajtswv xav qhia rau peb sawv daws paub hais tias thaum uas koj los lees txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Vajtswv lawm, Tswv Yexus ua lub teeb ci nyob rau hauv koj. Thaum koj muaj lub teeb ci nyob rau hauv koj lub neej lawm, tib neeg ntiaj teb yuav tsum pom txog hais tias Vajtswv, muaj Vajtswv nyob rau hauv koj lub neej ntawd yog tus Vajtswv uas zoo li cas nyob rau hauv koj lub neej. Mas Yexus cov tim khawv, Yexus cov tim khawv yog dab tsi? Uas Tswv Yexus kuj hais txog, lawv kuj los nug hais tias Tswv Yexus cov tim khawv yog dab tsi? Yog hais tias peb lub neej uas nyob rau ntawm Vajtswv lawm, peb tau nyob nram qhov kaj lawm no ces nyob rau hauv Mathais uas rau hais rau peb hais tias kom peb yuav tsum ua lub teeb ci rau lub ntiaj teb no es kom lawv pom. Nyob rau qhov kaj lawm yog txhais tau li cas? Txhais tau hais tias peb yuav ua lub neej zoo ib yam li Tswv Yexus los ua tus yam ntxwv qhia rau peb lawm, muaj txoj kev hlub, muaj txoj kev zam txim thiab muaj lub siab hlub txog cov tib neeg txhaum uas peb yuav ua peb tes hauj lwm uas yuav mus qhia Vajtswv txoj moo zoo rau lawv cov uas tseem tsis tau paub Vajtswv ntawd. Ces dhau li ntawd no ces Yexus cov tim khawv yog dab tsi uas cov Falixais mas tsis txaus siab rau Yexus cov lus thiab kom Yexus muab tim khawv los rau lawv, mas lawv txoj kev cai mas yuav tsum muaj tim khawv li ob leeg lossis peb leeg rov saud mas lawv thiaj li suav tau hais tias yam ntawd yog yam tseem ceeb thiab yog qhov tseeb tiag. Mas Yexus qhia hais tias qhov ib, nws tus kheej ua tim khawv hais tias nws yog tus Vajtswv lossis nws yog tus Mexiyas uas los rau hauv lub ntiaj teb no. Tus thib ob ua tim khawv yog Vaj Leej Txiv ua tim khawv hais tias Yexus yog qhov kaj rau tib neeg ntiaj teb. Tab sis lawv tsis paub Vajtswv, lawv thiaj li tsis paub Tswv Yexus. Hnub no kuv xav noog koj thiab kuv hais tias peb puas paub peb tus Tswv Yexus tiag tiag? Peb puas mloog Vajtswv cov lus thiab coj lub neej lawv li Vajtswv qhia rau peb? Lossis peb zoo li cov tib neeg Falixais es peb tsis paub hais tias Tswv Yexus yog leej twg, peb tsis paub hais tias peb yuav tsum ua lub neej zoo li cas es peb yeej tseem ua lub neej tsis txawv li cov tib neeg uas tsis paub Vajtswv thiab. Qhov no yog ib qho uas xav kom peb tig rov qab los noog peb tus kheej hais tias hnub no peb puas ntseeg lossis peb puas paub peb tus Vajtswv tiag tiag nyob rau hauv peb lub neej. Es thov Vajtswv txhawb rau peb lub zog yom, es kom peb yuav paub meej meej, yuav ntseeg peb tus Vajtswv tiag tiag thiab ua lub neej kom phim qhov hais tias peb yog Vajtswv tus me nyuam. Ces dhau li no peb yuav mus saib Vajtswv txoj lus lossis peb yuav mloog Vajtswv txoj lus ntxiv nyob rau hauv Yauhas tshooj 8 nqe 21 mus rau nqe 30. Mej moog tsi tau qhov kuv yuav moog. Yexus rov has ntxiv rau puab tas, kuv yuav moog mej yuav nrhav kuv, tab sis mej yuav tuag vim mej tej kev txhum. Qhov kws kuv yuav moog mej moog tsi tau. Yog li ntawd cov Yudais tej num tswv has tas, nwg has tas qhov kws nwg yuav moog peb moog tsi tau, tsi yog nwg yuav muab nwg tua pov tseg los? Yexus teb has tas, mej yog tuab neeg nplaj teb, tab sis kuv lug saum ntuj lug. Mej nyob hauv lub nplaj teb nuav, tab sis kuv tsi nyob hauv lub nplaj teb nuav. Tub yog vim li ntawd kuv txhaj qha rua mej has tas, mej yuav tuag vim mej tej kev txhum. Yog mej tsi ntseeg has tas kuv yog tug kws kuv yog, mej yuav tuag vim mej tej kev txhum. Puab nug Yexus has tas, koj yog leej twg? Yexus teb has tas, kuv yog tug kws kuv tub qha rua mej thaus u lug lawm. Kuv muaj ntau zaaj kws has txug mej hab txav txim rua mej. Tug kws khaiv kuv lug, nwg yog tug ncaaj nceeg. Tej kws kuv qha rua tuab neeg nplaj teb, kuv tsuas qha lawv le tej kws nwg kuas kuv qha xwb. Puab tsi to taub has tas Yexus qha puab txug Leej Txiv le. Yog le ntawd Yexus has rua puab tas, thaus twg mej muab tuab neeg Leej Tub dlai lawm, mej txhaj yuav paub has tas kuv yog tug kws kuv yog. Hab mej yuav paub has tas kuv tsi tau ua ib yaam dlaab tsi lawv le kuv lub sab, tab sis kuv tsuas has tej kws Leej Txiv kuas kuv has xwb. Hab tug kws khaiv kuv lug yeej nrug kuv nyob. Nwg tsi tso kuv tseg ib zag le, rua qhov kuv ua txhua yaam lawv le nwg lub sab nyam xwb. Cov tuab neeg kws nov Yexus tej lug muaj coob leej lug ntseeg Yexus.